Whakahokia mai te reo i te mata o te pene ki te mata o te arero. Koirā te karanga a ngā tauira Māori i tō rātou rā motuhake ki Te Whare Wānanga o Tāmaki. Ahakoa kāre anō te wiki o te reo Māori kia tīmata noa, kua hihiri kē ake ngā tauira Māori rā ki te whakatairanga ake i te kaupapa. Kei a Rāniera Harrison te pūrongo. Ki te hiahia koe kia rongo i ngā kakara Māori me ōna tini āhuatanga, horekau he wāhi i tua atu. Just to be here gathered as one and celebrating being Māori. Kua rite anō te whatarangi tuatoru e whakanuia ai te Rā Māori a ngā tauira Māori o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. He ahurea e kitea iho ai ngā mahuri tōtara Māori e pihi mai ana i roto i ngā wao o te Pākehā. Ka mutu, ka ora tonu atu ai. Koinei te rā kotahi ka hōmai Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau ki ngā tauira Māori hei whakanui i tō tātou Māoritana, i tō tātou Tūhoetana, i tō tātou Ngāpuhitana, i tō tātou, o ā tātou tana katoa. E mea nei ngā tatauranga a te whare wānanga he 2000 ngā tauira Māori ki konei, 50 noa ngā kaiako whai whakapapa Māori. Kei roto i te 42,000 o ngā tauira katoa, he iti i te rima paeheneti ngā Māori kei tēnei whare wānanga. It's the day that we as Māori can come together and celebrate and I guess showcase our culture to the wider university community as well. And this is just like more fruits of their labour. So with us, like with us, all we're doing is really just carrying on their legacy that they've left us and trying to like further the, the face of Māori in the university. Ā, he kohinga ringa toi anō e mākona ai te hiahia ki ngā toi Māori. He rawe te kite atu i te kanohi Māori nei, he tino, he mea mīharo, he mea pārekareka. Me te mākona hoki i te puku Māori e hiahia nei ki te kai Māori anō. Support our Māori students and education and yeah, all of that. Heoi anō rā, he wā anō kua whakaritea mō te wāina, me kī, e kore rawa a hari, a koa, a whakanui i te ahurea Māori e mutu noa ki kona. E whakakotahi mai ana a Arija ki te hāpai i tēnei o ngā kaupapa. It's very exciting, I mean we're all pumping especially to see Arija, you know we all grew up as rangatahi listening to those music being pumped through um, the house and outside and stuff like that. Kia whakahokia mai te reo mai i te mata o te pene ki te mata o te ārero. I heard this Raniero Harrison guy is emceeing our event tonight or something, yeah. Whoever he is. Whoever that, whoever he is. Ka tīmata anō rā ngā whakahaerenga ki Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau nei hei te waru karaka ā te pō nei. Raniera Harrison, Te Karere.